Үтүө күнүн, мин аатым Павлова Кристина, үһүс кылааска үөрэнэбин. Бүгүн мин эһиэхэ Валерий Георгиевич Чиряев «Куоска айымньытыгар өс хоһоонноро» диэн айымньыны кэпсиэм. Үлэм суолтата саха тылын суолтатын өйдөөбөт кэмҥэ кэллибит. Онон Валерий Георгиевич Чиряев «Куоска үгэттэн өс хоһоонун дьүөрэлэһэн тылым баайар, сиэр-майгы өттүнэн иитиллэргэ туһалаах. Үлэм сыала Валерий Георгиевич Чиряев «Куоска үгэтигэр өс хоһооннору булуу», үлэм соруктара үгэни ааҕыы, ырытыы, өс хоһооннору булуу, сиэр-майгы өттүнэн иитиллэбин. Сабаҕалааһына Валерий Георгиевич Чиряев «Куоска үгэтигэр сөп түбэһэр өс хоһооннору булуу көдьүүстээх өскөтүн сөп түбэһэр өс хоһооннорун буллахха, айымньы ис хоһоонунан өс хоһоонунан сөп түбэһиннэрэр быһаардахха, айымньы ис хоһоонун үөрэттэххэ. Валерий Георгиевич Чиряев бэйэтин көлүөнэ поэттарыгар ураты сытыы тыллаах утары көһүйэр этиигэ куоталаһанан иннин кимиэхэ да биэрбэтинэн уратылаах этэ диэн аахталлар. Кини тылбааска элбэх сыратын биэрбитэ, саха фольклоругар куоска диэн үгэни суруйбута. Иитэр-үөрэтэр суолтата улаханынан оҕолорго табыгастаахтык анаан суруйбутунан биир талыллыбыт айымньыта буолар. Куоска, дьүөрэлээх хотун маанылаах Бааската, дьэллэм сахха сүрэхтэммит аата Куоска кыыл кутуйаҕы бултаамына, куру кэри курутуйан сылдьан айыыны оҥорботох анньал оҕото, аргыый аҕай тыаһа суох сыбдыйан, дьол хараҕа суох түбэһэ түһэн Дьөҕөйөһөн күлүгэр эрэ иннинэн күлүүрдэ иһиккэ хаһааска турбут бүтүн хаас этин булбут. Харах көрбөт хараҥа муннугар хаас этин халбарыччы анньа-анньа ыйытыыта суох ыстыырга барбыт, ыҥырыыта суох ыалдьыт буолбут, таҥалайын тыаһа куллурҕаан маанылаһан туолан маанылаах Бааска малааһын астарын мааныттан кэбиспит. Үгэҕэ поэт үлэҕэ үөрэммэтэх, сүрэҕэ суох бэлэмҥэ эрэ мэтэһийэр уоруйах дьонун-сэргэтин убаастаабат киһини үгэргээн суруйбут. Валерий Чиряев куоска үгэтэ иитэр-үөрэтэр суолтатын үрдэтэр наадатыттан ис хоһоонун дириҥник быһаараары саха өс хоһоонунан чинэтэн биэриэхпитин баҕарабыт. Поэт бу үгэтинэн киһи майгытыгар көстөр куһаҕан өрүттэрин көрдөрөр. Маныаха саха норуотун маннык өс хоһоонноро оннук дьон майгыларын, быһыыларын таһаараллар, хомоҕой уран тылынан ыҥырыылаахтык көрдөрөр. Мөкү майгы кутуйаҕы бултаабат, өс хоһооно ас халлаантан түспэт, быһаарыыта үлэлээбэтэххэ ас кэлбэт. Мөкү майгы уоруу, өс хоһооно саха хара-харах көрбөтөх, хаптаҕай кулгаах истибэтэх, быһаарыыта ким да билбэтэ-көрбөтө. Өс хоһооно күрүөтэ суох окко киирбит быһаарыыта, ыйытыыта суох. Өс хоһооно киһи киэнигэр баһаарыма, бэйэҥ киэҥҥиттэн матыаҥ, быһаарыыта бэйэҥ кэҥиэҥ. Мөкү майгы суобаһа суох малааһын аһын аһаабыт өс хоһооно албын киһи үс күлүктээх быһаарыыта дьүрүм кубулуйумтуо. Өс хоһооно хоруутугар да холлообокко быһаарыыта улахаҥҥа уурбакка. Өс хоһооно саатар сирэйэ суох быһаарыыта кыбыстыбат. Түөкүн сус суоллаах, иһэ иһэ эриэн уон таһа таҥара түмэччитэ. Түмүк Валерий Георгиевич Чиряев Куоска хайа баҕар омук бэргэн тыллары толкуйдаан олоҕор туһанан Валерий Георгиевич Чиряев Куоска диэн үгэтин ис хоһоонун саха норуотун өс хоһооннорун дьүөрэлээн бу дакылааппар ырытыы оҥордум. Бу үлэм айымньыны ырытарга сиэр-майгы өттүнэн туһанарга наадалаах буолуо. Уопсайа үгэттэн үс мөкү өрүтү буллум. Тоҕус өс хоһоону дьүөрэлээтим, суолталарын арыйдым. Үгэҕэ этиллэр куоска олоҕун үтүктүмэ, үтүө киһи буол, болҕомтоҕут иһин махтал.